Mae yna sefyllfaoedd glinigol lle mae salwch y claf ella yn gallu cael effaith arnyn nhw. Er enghraifft, mathau o tiwmor sy'n ar ymennydd, neu bod y gwahanol feddyginiaethau da ni reid iddyn nhw yn newid sut, sut maen nhw, sut maen nhw'n feddyliol. Eto, mae hwn yn rhywbeth dydy pobl ddim yn meddwl amdan, ac ella maen nhw'n mynd yn ôl i jyst fedru siarad y iaith Gymraeg. Rhaid i ni gyd fod yn ymwybodol o hyn.